one loiyedde Mahámudullah bái loiyeré hotá hoiyó de iín hotókka loiyé de, yián onottú zana asé né? 2025, 11 mac, añí bái loi hotá hoiyí de. E foijjonto 5 mac, 5.5 mac, tokoriban eddur foijjonto óra. Yián 5 mac, 5.5 macor agor mosola. Toi ar mosola yián óiye de hoté yián hoilé de, yián táke añí Mahámudullah bái loi hotá hoiyí de yián zodi sek gorí sa, mobailot, ehón Mahámudullah bái ze mobailottú hotá iín uçí aiyér, mobail híba bandíyore tarík leká asé. Añí hotá hoóñttu hoiyí de, dola hoóñttu hoiyí de, cómpunno bistarito hísabe 5 mac, 5.5 macor agor mosola yián, rekét yián. Hone aijja háilla mosola céc yián no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí onottú aziya kissú social mediar mazé kissú onor nam loiyóre kissú hotá báir óiye, yíanolla bóliyoré añí onottú kissú introduction loitó sair, onor forisoigán sair. Toi ar kissú one zodi ke kúci asón de óile forisoi diyar mazé, ar kissú sual sáli gorá zaibou ze, faijjón né ze incállah? Incállah, faijjón ze. Tóile foila cúrut onor forisoigán dona ze. Foila cúrur modde añár forisoi óilde, añár nam Muhammod Idris. Añí ehón táki de Camp 7-ot. Ekkán doura dara madrasar modde, alhamdulillah, añí hádim hísabe así, zimmadar hísabe así. Aziya 9 bosór foijjonto, alhamdulillah, accíl ti cúdu bana ekkán ham, madrasar taalimor befare, rati dine mehénnotor modde así, alhamdulillah. Mahámudullah bái zibá asé, íba onor loiyóre gúrer. Yiánor cómbonde one kissú zanilé añára, duniyair manúic ókkolé onor jiníc yíanor saibólla bóli bicí tomonna gorér. One e cómbonde kissú hotá hoó na ziya. Yián hotá óilde zibá mastor Mahámudullah bái asé, añí honó agettú lotiyaré mastor Mahámudullah báiyore nosiní, ar hon farar yiáno nozaní. RCPR or ofisor torfóttun añí RCPR or modde koumor nirafottalla, koumor cántilla, koumor bútore ekkán fosad no óibolla, koumor bútore ekkán cánti aibolla bóli rati dine RCPR hoddé beci mehénnot gorédde dekíyaré añí RCPR or modde ham gorí. Camp 7 or modde honó ekkán durgóthona no óibolla bóli añáttu rati dine ekkán mehénnot asé. Te RCPR torfóttu añáre ekkán hotá hoódde hondilla, onorár Camp 7 or uggúa bái, híbaye de asé RCPR or cómbonde kissú hotá likké, post likké Facebookot. Híyan ekká gorí báile dol óiyaré, híbattú ki goró? Híbar ekká dol, híbale dol ó, dol ói baade ki likké de híyan ekká gorí híbattú fusár gorí só. Ar yáto ba yián de asé ar hono leká de fusár gorí só. Híyan hoiyaré ar añáre de asé lombor uggúa diyé, añí lombor uggúare báiyore kol maijjí. Kol mariyaré ziín onorá rekétor modde hotá fúinno, hé mutabek añí hotá hoiyí, hotá hoói baade bái de asé añár loi ki no goré. Mane eskulor modde zamela modde asé hoiyé, eskulot sóori asé hoiyé, hás gorí eskulot tákile honó kintu manúic háli no fa, kintu sóori ma háli no fa.